Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al, k ts'áak a wojéelte'ex waye'. Níib óolal te'ex je'el a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al. Le ja'abil xook je'ela' tu ts'o'okbal óolale', le óolale' u mola'ayil kaambesaj Secretaría de Educación tu ts'áaj k'ajóoltbil ba'ax k'iin u káajal ti' u láak' jump'éel u ja'abil xook ku taal u náats'alo'. 29 ti' agosto kan ka káajak xook tu ka'atéen, yaan u ts'o'okbal 26 ti' julio tu láak' jump'éel ja'abo'ob, tu ja'abil 2023, 190 jump'éel k'iino'ob kun antal xook ti'al u ja'abil xook je'elo'. Ts'a'ab k'ajóoltbil, 3 u k'iinil junio ts'a'ab k'ajóoltbil bix kun úuchul le xookil je'elo', uti'al tuláakal najilo'ob xookil preescolar, primaria, secundaria yéetel normal, bey xan uti'al tu'ux ku ka'ansa'al kaambesajilo'ob ti' u k'aaba' educación básica, ichil túun jejeláas múuch'táambalil ts'a'ab k'ajóoltbil leti'e' ba'al túun xan je'elo'. Uláak' ba'ax yáax juntéen u lu'umil Yucatane' táakbesa'an ichil túun jump'éel nu'ukbesajil ti'al u yúuchul múul meyaj ichil u kaambesajilo'ob u lu'umil México yéetel Estados Unidos. Yaan u táakpajalo'obi' Elisa Noemí Soberani Serrano yéetel Lidiet Medina Aranda, leti'ob beetik u ts'áako'ob xook ti' preescolar yéetel primaria, yaan u bino'ob túun te' ichil le meyajilo'ob je'elo'. Liborio Vidal Aguilar, le máax kawilik yáax u jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, secretario de Educación, bey xan leti' táakpajo'ob ichil le ti'al u tsikbal u yóolal le meyaj kun u beet le nukuch ko'olelo'ob te'ela', xkaambesajilo'obo', Linda Basto Ávila, yéetel máaxo'ob jo'olintik u nu'ukbesaj bix u meyaj leti'e' kaambesajo'ob, Benito Chan Coyoc, leti'e' xkaambesaj leti'a' Elisa Noemí, ku ya'alik leti', leti'e' meyajil je'ela' jump'éel páajtalil túun u ts'a'abal k'ajóoltbil tuláakal ba'ax yaan way tu lu'umil Yucatane'. Tuláakal juntúul leti'o' Lidiet Medina, leti'e' ku ya'alik xan táan u meyaj túun ti' le najilo'ob xook ts'a'ab ti'obo' ti'al u táakpajalo'obi', le 22 ti' junio je'ela' bino'ob le uláak' juntúulo', yaan 28 ti' julio ku noj meyaj te' tu lu'umil Estados Unidoso'. U xoknáalilo'ob telebachillerato tu kaajil K'óopte' tu méek'tankaajil Motul, leti'obe' tu beeto'ob jump'éel pintura ti'al u bo'onol najilo'ob, leti'obe' máan u molo'ob túun jejeláas ba'axo'ob ku pu'ulul, je'el bix le plástico'ob yéetel uláak' ba'axo'obo' ti'al u beetiko'ob leti'ob le pintura. Ba'ax túun yilo'ob bin k'a'abéet u bo'onol le najilo'ob xooko', óolale' taal tu poolo'ob u beetiko'ob le pintura je'elo', máano'ob túun ich kaajil beyilo' te' K'óopte'o' ti'al u k'áatiko'ob ba'ax bey ba'ax u páajtal u beeta'al ichil le najilo'obo', yaan máako'ob tu ya'alo'obe' ka túun béeyak u beeta'al u bo'onol, wa ka béeyak u bo'onol le najo'obo', wakp'éel, seis jump'éel meso'ob tu meyajtiko'ob ka béeychaj u yantal ichil u jejeláas yiliko'ob bix p'áatik, ts'o'ok túun u yantal le je'elo', óolal túun leti'obe' ku boniko'ob yotoch yéet kaajalo'ob bey te' tu kaajil K'óopte'o'. Isaac Hernández Fuentes, juntúul u noj k'abilo'ob u mola'ayil toj óolal Secretaría de Salud, ku ts'áak ojéelbil de leti'e' k'uch túun tu kúuchil Base Aérea Militar 36,000 jump'éelel le vacunao'obo' ti'al mejen paalal. Paalalo'ob yaan ti'ob 5 tak 11 ja'abo'ob, yaan u ts'a'abal k'ajóolbil ba'ax k'iin yéetel tu'ux kun yáax ts'a'abil leti'e' vacunao'oba', je'ex ku k'a'ajsa'ale' k'a'abéet xane' u ts'íibta'al u k'aaba' le mejen paalalo'oba' te' tu chíikulil ti' internet tu'ux ku ya'alik mivacuna.com, ka páatak u yantal ti'ob u ju'unil ka xi'iko'ob, yaan u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'ax k'iin yéetel tu'ux kun ts'a'abil leti'e' vacunao' je'elo'. Ts'o'ok a wilike'exa' ti'al mejen paalalil. Jejeláas k éet kaajalo'ob yano'ob te' noj lu'umil Estados Unidoso', ba'ale' ma' xan chéen yucateco'ob yano'obi', yaan máako'ob tak táanxel noj lu'umil u taalo'obe', leti'obe' ku k'ajóoltiko'ob ba'axo'ob yaan Yucatán je'el bix túun leti'e' janalo'ob ku beeta'al je'elo'. Yaan jump'éel restaurante u k'aaba' Yucatasia, te'elo' jejeláas ba'axo'ob ku jaanta'al weyile', ti' túun ku jaanta'al xan te'elo' je'el bix túun relleno negro, panuchos, tamalo'ob, salbut, empanada, tuláak' ba'axo'ob ku ts'a'abal k'ajóoltbil. Chéen ba'ax túun xane' leti'e' te' tu kaajil San Francisco, California, tu bejil calle Misión te' San Francisco, ti' yani' jump'éel ti' le yáax kúuchilo'ob tu'ux ku ko'onobaj jaantbil weyilo', wey le janal beyilo', yo'olal leti'e' ts'a'ab k'ajóoltbil le ba'al je'elo'. Le ka'atúul leti'e' nojoch ko'olel ka wilike'exa' Sandy Puong Duong Dion, leti'e' ti' u taal tu noj lu'umil Vietnam, tu k'ajóoltaj le janalo'ob ku beeta'al weyila', ts'a'ab xan ti' men k éet kaajalo'ob yano'ob te'elo' bix u beeta'al ka túun káaj u konik ti' le restauranteo', bey túun anik leti'e' ba'al je'elo', ya'abach ki'imak ti'al leti'o'. Níib óolal ikil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, way k il ba'ax túun xane' lunes, leti'e' lunes, ma' leti'e' lunes, way k il ba'ax te' kúuchila', tuláak' k'iin k'a'abéet u láak' ba'axo'ob k'a'abéet u yojéelta'al.